11-мӗш класран вӗренсе тухакансен хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен ҫамрӑксем географи, литература тата хими предмечӗсемпе пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарчӗҫ пулсан, хальхинче вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Шупашкарти тӗрлӗ шкулта ӑс пухакан 172 вӗренсе тухакан 59-мӗш шкулта пухӑнчӗҫ. Вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне пама кунта 20 аудитори хатӗрленӗ. Ҫапах та тӗрӗслев ҫамрӑксемшӗн самай маларах пуҫланчӗ. Кӗсье телефонӗ пуррипе ҫуккине пӑхрӗҫ, кашнинех ӳт температурине виҫрӗҫ. Пӗрле ручка, паспорт тата шыв илсе кӗме юрать. Пӳлӗмсенче мӗн пулса иртнине сӑнавҫӑсемсӗр пуҫне кашни ачан хусканӑвне ӑслӑ видеокамерӑсем тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех 11-мӗш класран вӗренсе тухакансем енчен те аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан экзамен тытмасса та пултараҫҫӗ. Аттестат илме вӗсен вӗренсе пӗтернине ҫирӗплетекен патшалӑх экзаменсене вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа тытмалла. Ҫапла республикипе 5511-мӗш класс пӗтерекенсенчен 300-шӗ патшалӑх экзаменне суйласа илнӗ. Асӑннӑ предметпа патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ икӗ пайран тӑрать. Унта пӗтӗмпе 27 задани. Вӗсене пурнӑҫлама 3 сехет те 30 минут уйӑраҫҫӗ. Малалла вӗренме каяс текенсен чи сахалли те 36 балл пухмалла. Вырӑс чӗлхипе ҫырнӑ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Юрий Марков.